Ega sa lähed kooli, mitte naba näitama. Paul, aeg on minna. Ja torul, ja sa ei saa oma poega üles, sest mis isa sa on. Ma mõtlesin mingil hetkel sul isegi palka tõsta. Oota, mõtteks ei jäigi. Mis on? Kule, istu sisse, sa arvuti enda. Me ei kahetsete! Mind lasti lahti. Rahune maha, mind lasti lahti. Kas mind hakkama saa? Ära mõned, saab, kui me saame. Aga mis see sinu lahendus on, see sinu klassiga mees? Oled sa oma eluga rahul? No, hetkel mitte. Sul on vaja restarti. Nüüd algust. Sa ei saa lasta endaga niimoodi käituda, kas sa oled mees või ole? Ma olen kõik valmi! Ma võin selle putkeda sul kõrad põlema ka vandada! Joo, mine ma! Ja oleme chillid. Jah. Nagu normaalsed inimesed. Okei, okei.